la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja, whawhelo i le ni vai ngā fiafi i le whawhongatapua i si o tātou watunu. I ona i 2SS, mai lava i maunga te tele, se ia pā ia fo i maunga iti. Ja, pēr mai fo i le au lau au sina sina o si o tātou watunu, se ia o lava i se tā mai titi whato a soi fua mai le ni laro langi. Whawhelo i atuai kota ma le tātou whaleo o mai sa monei, ya i lana tautua ma le au nanga masani, ia pei ona iai, ia fiafi o aso taitasi, ya wha mālola i so tātou atunu, mālo le fōlau, mālo le pale, a o whianga iai fo i mare sa walinga i le ni tausanga, le aso lona ono le nei, o le masina lona se fulu, o le masina le nei o ke topa, ya lua fe lua se fulu ma le lima, matango fie na i vaenga sa whapea o na iai le nei aso, sa o tātou turi mata i fo i ia le tūlanga inisi o mata upu sa whapea o na mana o mia o na o tātou no fosi la fia iai. Ia awa lava ia le tūlanga i le nei fo i sa havaringa o tātou iai ma meo lo tupu si o tātou aturu i sa monei. Ia, a tātou te le i whaka solo e tātou tanonga masani, ya e mo no tātou whafo i le vi inga ma le whaftai tātou mtai sili, tai saunga le mō mai le soifua o so tātou atunu i ona i 2SS, ya ana ngatai lea o se ola vai fo i ole nei whatawa. Whawhelo i atuai mai sa monei, i le mamalu so tātou atunu po o whea lava le i tū o Samoa, i tū mua nei, pule ono i salawhai, manono apolima, ia le motu i sa saa i atutui le mamanua, ma so o se i tū o le lalo langi o e maua mai ai, le tātou tala noanga le nei fiafi, ma lo le soifua, ma lo le fōlau, ia, vi ia le ngalei ma le alofa o tātou atua, ua mawhai o na tātou wau mai, ia le whapoponga o aso le ola, i lunga le nei fuai le ele, ia i le nei fo i taimi o le tausanga, i le tātou sāwalinga masani, ia o le taimi fo i nei e mana tua ai, ma watu ai fo i wha mawhanwhananga o wha maisenga, i nisi o ainga o sio tātou atunuu, ia o whea ngai ma whanoanoanga o na o le wala au pa ia, aro tātou mataisili,
i se pele mama e le nei soifuanga ia ai ua wala au iai le matai ia la le malanga maliu maleoti ia peila ona iai whanonoanga ia talo ia i le tatou savalinga awa i le nei soifuanga ma le whaatamirasanga o lo iai ia tatou te iu malava i le whaatulanganga le atua i pei ona iai i le ai se si ola i whaavavau e oe e le ia se si ola e whaavavau runga ngi funga ele ele ka kou ke iu lava i lo tatou toi fo atu i lo tatou matai siri e oe ia mai o tatou wa o fo i le toe e le toe tau whaailoa le atu langa i so tatou atunu e o lava i le pepe lau kokolo hoi le o ai lo faola tu tu yo kusa wa makanga i loa kusa mo ele makala mai e o ai lo faola tu fa ku ya o ina faia oe tua yo wo mangingo me la le i ri ko yo i se fa makala nga ko tele ba nga le ngai ke wo ko yo ya nga ki se ai le la fo ku i me o le o sina fia so tatu watu ka ko walwa nga ka ko walwa nga ya fa filo i fo i la ina i matua ta mama tina matutua o lo o tapo ia faivo so tatu watu no halo mafana wa onga o fana u fainga ruenga mai to tono mauta malawa i so o senu ya ele ngata samonia watu no mamau ya fa filo ia tu ia tu ya le ainga sale vi wa to a tele nai fa ngai nga o lato fare tua ia e fia lava e mai moa mai o ya to fo ini nei o lo fautua ina na tato por kalame e o nei tato por kalame nai wo fa ngai nga uma lava kota mar fare o ya ma lo lava so fo manuia o to fo o lo ha o onga ia onga no ta upsi sili po a onga fa au a wale fa moe le ngā ruenga le atua tau suino le puvai o soifua a wā se nganga se tasi lua pe tolu pe sili atu e fa sauina pe fa oleina fa fino ia tia te tolu ni vai ngole fiafi na yuso to fa fine e wa vea o tou ma tatu ainga i lungo por kalame e o tatou tele i feola fatasi ma fana nau fatasi mai ini matua se tasi ai wa pei tatou se ainga i lungo o na ia tatou por kalame e o ina ia tatou fasoa ia te la tou foi o ita po o iai se tūlanga foi lele o mata ita ai pe le fia ai i le nei foi au na fatawa fa felo ia tu foi i lau songa malo yo a fai o e fai ngaruenga mo tau seina le atina e no le fatu ai nga tau silo ai nga ia malo so fo manuia o tau o lo fea ngai ma o onga malo i nai whanau ia lea ua o ke topa November, December, ua maonga. E oe, o le a le fua sa e ruru, mai i le amatanga o le nei tausanga wha lea o onga. O le fua lava le ngai ke koe sele sele. E ke le ruru le moli, e ke le ruru le apu, a e kausi si fua la au, a whaia o lenga e ruru le apu sua marie, e ke sele sele sua marie o le apu. A le mea e lengi apu ngi Samoa. A ele va pe ke lulu le ke pasi e ke lulu le eva i lungo karingaru ai e sele no walu i lungo e si le trophy si i mai lau kusi pasi si i mai le ai ele ai se tūlanga fa pena ya te tau mawhai nei yaso ia tuto le aonga o tōru whanau aonga ia wa e nei whanau e fia lava i tatou porkalame uma o whanau foi wa iai le ata mai na ia latou ai loa e na ia lo ma whanau e i se mea o ngā o tala noa i nei e tatou porkalame na iuso na i ala ata o na i TV ala leo le tio e ao ngā ia latou e fia foi whanongolongo iai e le kai se kama i kiki nga fia whanongolongo se porkalame e alu ava e kunga fai fusu anga ka fai porkalame
male mamalu o le atunuu o mai moina le proklame le tai le ke kai fei vai inga yalo mo fa e oi ia o se tatou fa fe lo ile na e oi fa fe lo i fo i ile tatou pa le mene au ile nei pa inga se fulu vatu i suyu su fono uma o i tu malo e lima se fulu tasi pe ona yai le fono usu le malama na leila e ui e le o fatasi mai le ali tai tai po le fionga le li pa le mia le au le mali toa ya ai e ta tonua ya o le ana manuia tawol manga le pa le mene ya ile fianga ye fo yo nisi o ta yo le tunu e pe ona fa amuli ai i sa monei e ya i tu a fa upu fai uma sa fa tasi le fontanga na leila ma lo le so fo manuia ma lo le tawatai a o fianga yai ma le fa tala noina o le pole vala au o le tatou le folaina o le tatou talo tupe e pe ona yai le malama na leila e o yese tatou fa mtalanga ya fa felo ya tu fo i le afionga le li pa le mia le lau le mali toa e tatou nungo lo mafuta mai atu nu mamau i New Zealand ona o le fa mai aina o tongfitinga e oi ya o se ava no le lei e umi sa valinga o le lima tausanga o te iloa o le siaki mua le ala fionga le li pa le mia le fionga lau le mali toa o langa siaki muri fo ile sa wai loi sa mo nei alu ai lava e le ko e o ye se mai e oi ya e a nga le o se vai o le fa alo ai ave i li ka ngaka e ka ave fa le wa ve mata i le fionga le li pa le mia a fe ye fa va ai po a uma na siake mo o mia mo no na soifua maloloina ina ia foi mai sa moa i tawolu manga o le nei foi pa inga lima tau sanga o le afanga solo ia wo mau ono na malo si le ka peneta le fionga le sui pa le mia ia on semo po munuku ia ai nga tailea o le minista o tupe ia tamaita i sui pa le mia foi le fionga ya muripola ana rosa ale morio le vasenga o ka peneta o minista lango ai mai se o faululunga o tanga ruenga ese le malo ia o pisi nisi tu maoti o lo o manisio i la tou o lo ngā lulue e wale atina ino Samoa ma lo so i fo manuia le mamalu so tatou atunu sa fatasi ana le la malo fa tailo tu sa taua ia o si fa felo i le ile ne va ngone fiafi ai tatou fa selo ia ile tatou sponsor pe ona masani ai e iai nga ia ka ko fa pikoa le o fa popo mai ile va yaso le nei mo le loto tamaiti le aso sa le o lo lumana i nei ka ko kilo iai i fa pitoa ia wa mai tatou company o le motonga mole loto tamaiti po le aso sa pa o fanau e oi ia bo uma le mea ka o le white Sunday special o le wa ku oi mane mone pe me fo le pe se mea emo i luma le wa ye ka ko flash sale o le ka ko white Sunday flash sale le wa amata le wa alu le va ya sole nei oe ne i emisia le nei ava no taua e fa taua se mea fale awa le tūlanga o le wa mo pa o taimi nei o lo fa tali tali e to telo le tunu o le taimi pa u wai o lo a company ese ai tūlanga ese la le motonga le vaenga o le mea fale i le tūla i mai i le aso fa pitoa mo le whanau le wa fa yere ka ko white Sunday flash sale i o le tatou sefe lea le tatou sefe feo lolo le sai le tau wafe lima se lau tala le waiva se lau i waiva e oi wa sefe lau lima se lau ma le tasi tala wa vai ke leo le sefe ua makuai lava ai fa tau ngor tonai maniso lava lava fanau faiava no fotane tina matua tama matua le pusa lava lava lele sa fitu se lau varu se fulu le wala vea i lau se lau tala ono se lau varu se fulu le walu le fapitoa i oi pusa lava lava angangata
e fai le me lokai e au ngoa ma se se kango ya sili aku le pusa lava lava ngai lo le ako pau ngai lo le kapu voi le ku ye lava lava ya le se tatou seki le wa yai no fo seki no fo la papa le tolu no fo tasi ya male no fo ile yo fiel tolu mar coffee table sa lua fe lima se lau tau seki na lea ua lavea i pe sefe mai lau lima se lau montupu ai mawhai ona avatu ia te oere seti lea i le afe iwa se lau lima sfutala afe iwa se lau lima sfutala lea ua waku lungar kako Facebook page ia aka o seki ngā roki kalangoa kuai le kako lau ai ono no fua o se mea alofa le leile ne ia whai le tōna ia le a inga i runga mole aso sao tamaiti le lau ai ono no fua le asa alu le lua afe tolu se lau ya le ua pau afe iwa se lau waru sutala mo le vai yaso le nei afa pe foi lai uma kako seki o ta pena le motonga tai au po le soru a wa kuai ya ngai maria la ia le wa e kuai wa ile mau aku seki yang ka penga le mokonga mo le fa pito ai afa apea o le tūlanga le mo mori man motonga flash seyo lo nga mga mia nga e flash sa foi mo ku se flash le ka ko seyo ai ko flash sa ko mo lo ngo winga e makala foi ko ka ko kampangi a for fiku kai au ala ke se la foi le nga e ke ska van varia nga yang ya ku la ko nga yang ya ku la ko ya le moenga le kako base ya por tato moenga la papa o le taulea nga ole base ele ala ko le fa malu ese foi la le tau le fa malu la tau le fa malu springi ale tato moenga le 5 o le moenga le sa fia tu lo ma sa moya i sa monei pe amalanga mai wa foi nga 5 le mele wo ye ngele malanga la tu lo manga uma kungi ya po le sunga ya Melvin Tanu sen kolu moenga tapo ko ngol poku kolu moenga tapo nga fa penga ka ko moenga le 5 le wooden bed base sa afe se lau di masfu baru se lau i vatala vai vole ko se afe kala le tato pusaku le tato dressing table sa afe fitu se lau di masfu ka manga le i marfaaka oe le ke fe siri so o le faaka oe le ke fe siri le faaka lea afe fitu se lau di masfu le sa yai lea ua paʻu le vaiaso nei mo lotu tamaiti afe tolu se lau lima se fulu leisi a tatou le aligo le mea o le sekuaiga kapoki foʻi le pipi i le faaka le kaukau e faaaogā ai le heagai ou lava e heagai ai lou lavalava i kokogo o le kapoki lea sa afe fitu se lau lima se fulu le foʻu afe tolu se lau lima se futala lau papa o le tuaiga o le paina ua mai aoga treat mai leai se manu e toe atiatia ia o le kakou tol poi po le kakou kapoki le kakou pusakoso foi lele ia sa afe tolu se lau lima se fulu ia le ua laveaʻi le tele o lau seleni e faatau o le toʻanaʻi o le loto tamaiti ia lele le ua iva se lau iva tala o le kakou sefe lea lua faka kai pe o le piaga o lua faka foi lele ke kā i lalo i le o loko ma le male i ala ka lunga ile le malu ma le tena ai ma kuala le faya va ko ingale le faya va le nga wa ku ya la nga pese la ko wala u koi o mai ya ka ko pese mo le ka ko fa fifia lo ko mai le po le lo ma ko le lo ko mai ya wa ku le singari sa fai ya wa ko le ai fai lo male ko ingai ilanga whanga. O le ngari lea. O le lua leo lea. Le si ngari. Usala, le wakofu maunu ngari ia ma leo. Le wakofu leo la ala sa unge karpis. Ai koe wala au mele finger ko inga. Papa, ngai leo ilo le pese, al faya vale, makuangi fokuri mangor ko inga. Kuangi fokuri mangor ko inga. Le wa yaile. Yo, a koe na faya vale le lo por pese le leo pese.
pa mai lo marke papa ngai le se le pese ia simonge le ngosi fa ya vale wa simonge sa o a mar ko ngole le o fa ngole le Oi, o fela le lange i sila alu pe mata sila lo fa mai o fela le lange ma wele pia ngole me ka le o io fa mai la na fa pe si fa ya va pure alo nga leo la ku a fa mer kana ko o lo leo le lo winga o le pio le ngolo ni o le kiari o marka la si ari io le kako se fe fakalua la le o ka se fe ofi o mai pu le artina jo tonu le sa lua afe lima se lau le ua pa ma walalo i le afe valu se lau lima se fulutala afe valu se lau lima se fulutala le tatou se fe masani le tasi se fe rapoa le sa afe fitu se lau lima se fulu le ua afe tolu se lau lima se fulu le pusa lava lava la poa la le wasau sa valu se lau valu se fulu le wala vea i foi lau se lau tala i le fitu se lau valu se fulu o kako pusa fe o lolo le lau momua e ono se lau valu se fulu o kako pusa la poa lea le walu atu le fitu se lau valu se fulu o le lau lau ai le valu no foa le o sau de se kako lau lau ai sa lua fe ono se lau lima se fulu te le lau se fe fa tau to na i mo le sa tamaiti mau ai male lau lau ai lua fe tolu se lau valu se fulu e oi le tatou lau lau la poa le se fulu no foa ya le sa tolu afe se lau lima se fulu tala le wa lua afe iwa se lau lima se fulu tala la vea i mai le te leo se leni a wale tūlanga i le tatou whaataunga mo le loto tamaiti le tatou moenga le tapo o le peis moenga lau papa o le peis sa afe tolu se lau lima se fulu le wa iwa se lau iwa tala le se tatou moenga le o le queen le peis lava moenga lau papa sa afe ono se lau lima se fulu le wa afe se lau iwa tala le se tatou moenga o le king sa afe varu se lau lima se fulu le wa afe lua se lau iwa tala fai i ai lau filifilinga lea ua ilunga o le lea ua ilunga o le tatou upenga tawhailangi ngā lo walu search ilunga o le Facebook page a le Moatonga Furnitures and Upholstery o ngā oso a koa i fuala ia leo le tūlanga i tatou whapitoa ia mawhai i lau filifilinga le fai mai e mawhai ngā whai lau oka online ia pe te whafso ta i le numera lua wha ono wha po le tolu tasi varu i vavalu o numera na mo le tu o lo ia tatou vaenga o mea fale ia po le tatou emaili le moatonga@hotmail.com whafso ta i ana ia tatou so ta inga na awa ia nei foi ia ngai so kai mere ia kia o le whainga o fia o tatou mtau alu i lunga le Moatonga le page le Moatonga le vaenga o mea fale ba ai po le ale seki ngai ke manga o ai le seki ngo foa ngai ke manga o ai po le ale pusa lava lava o le sefe po le lau ai nga e kangola ia le a mai lalo le ngai ka one send mai e kia kota o lau seki nga roke manga ka penga o lau pusa lava lava nga roke manga e whakau ia nga whaino e kawhi wa inga runga i whaingo fie whaingo fie leo to tere fwile atu nuku wala to sile fie fo isa o danga ia ne fwoi whatawa pe whai e whainga taya o e lo tutongi mai online ia na lava e o to tere fwile atu nuku sa tutongi mai whaongale online ia nisi o lato o loa i samo nei o leisi a tato whaalinga lava mai le Moatonga na o le toi fesuia ina lava o tūlanga ia tato le tato whapitoa lea mo le mo no foa wharsa le wa isi suinga lai titi lava oi tatou no foa wharsa luas fulu lima pasene le tu maua lusu lima pasene le deposit o mawhai on whamatu atu leo loa ia te oi o mwhai ngā abaku seki ngo foa pe se lau o foa wharsa o mwhai ngā abaku oi ia ai ua suia le tolu tausanga le sa iai i le lua tausanga la ke le ngā kaimi lua tausanga i kongkong i le pālengi le kokoi oi lua tausanga le ua whaititia mai ai mai le tolu tausanga e to tongi e le pāleni le to toi oi lea la mea la mawhai e isi e kālesia ai le mawhai e tātou au lotu po ai lava le kālesia se awa no le lei whatotonga ai manu malu tāpua a wale alo fo kisimasi oi
ia mata i le tausanga fou i le tūlanga fo i lea makar kau sanga fou le wako le au loku le au paia sao fai ma fao ngano fou mai i le tatou kompani o le motonga ia o tūlanga na o le se tatou whaadinga lava mai le motonga avangoa whaingaluenga avanoa whaingaluenga o loo mana o mia se tangata e iai le hanga vaa i le tūlanga fo i lea ngaluenga whaafartani malo housekeeper po le cleaner ioi housekeeper po le cleaner ia o lea la o loo mana o mia le tatou motonga ia i la tou e le hanga vaa ioi e mawhai o ngā join le tatou team o le motonga ia e mawhai ona e whaasotai le lua fitu o tasi pe a whapeo tau sa iri se ngā ruenga lua fitu o tasi ia pe whaasotai le motonga hotel@gmail.com mo nisi whamtalanga e mana o mia lau tusi a palai ma lau CV ma sau reference o sau tusi whaamaonia mai le ngā ruenga sa e ngā rue ai e o se tatou tala i le tusi lea pe a mai ana lau atu tatou o no whenga ruenga nei mai le motonga e oe ia toi whaafonga mai o lo mana o mia i la tou po ai lava i le to mai i ngā ruenga tau whatari malo housekeeper ia po le cleaner o le leito tongi e au fia ai lau whai ngā ruenga i le vaiaso atoa whapena le taimi o le weekend por whai ungon vaiaso ia i le tūlanga i aso daytime ma le night shift aso whai ngā ruenga i le ao whapea i al shift po ia luasu lima le fasu tau sanga le matu o le soifua eoe ia te oe le to mai e le mga o miro sau koe whai a kotaua o ngai o le motonga ka pēnganga o poku le ai o le tangata le mana o mia o tangata wai le to mai i ngā ruenga nei eoe o le tatou fo i le tusi lea lo whai atu se reference mai le whatari maro sa e ngā rue o nei mana o mia le motonga le tūlanga po le ale mea nā lei ona e alu ese mai lau ngā ruenga a wai o le mea moni ia o isi na ave e le whaatua tuanga fo i lea ona ua fia mo se ngā ruenga ai o mai fo ua maua ngā ruenga soli o mai fo i le leila whaatino tūlanga i ngā ruenga lea lai mana o mia le pūlenga tatou motonga le au mai o sau tusi whaamaonia mai i le ngā ruenga sa e ngā rue ai a whaapesa e whenga ruenga se wharkari malo i samo nei au mai lau tusi rue whai le pule whai le ofisa o le whartari malo nasa mai mua misa kusi maa e o fia mo sa ua ruenga kane le wafo ingo forfale ia au mai lau sau tusi o le se tatu awa no whenga ruenga lava lea mai le motonga o mo i la tau fo ia e ele tūlanga fo i lea mo le maintenance ia po le tausinga o tūlanga i le tātou wharatari malo ma o tātou whale uma o lo i lalo tātou company o le ngā ruenga kākai maintain inga ia tūlanga i e pei o e iere to mai fo i lea i mea tau palama mea tau wila mea tau eretise ia o le mea kau mea fo i e li pea o le whale a whai wa poleanga le wall ia po poleanga le whaalo e mawhai o ne enga lue le suina o le vaenga lea ia mai le lei fo i lau sa mala auanga i sau oe fo i lele a whai e se fulu po ngā whao ia la au mai a ngā le whao le lei mara se fulu po ngā whao so whai o le anu ma lau whao o le pipio wa makua i pio ia ma whao ia te oe to mai nei ia whai paipa e reo i se ku paipa o sawa i whai o rea ki oe le ko mai mea kau palama le he manga o mia oe tūlanga e whai wila le mana o mia oe mole li peo nei vaenga fo i ia ngā musi na fia ngā ruenga whaafatari malo whai fia sui whai toa ia lo to mai e sui ei mea ia e le koe whaiangia kako waonga whaaso ta ili motonga mo na ia wanoa whai ngā ruenga ia
ia awa le tulaga lou se avanoa te mauaisa galuega ia aua foʻi ia le tulaga le faiʻuga foʻi o lenei tausaga mo se tupe mo le aiga ia maise afai o lē tapena atu foʻi mo lauga atogi a nai fanau ia o mai faigaluega o le agogofo le fale ia le mea ga e leiga kupu mo le leaiga aiga fuafuaiga o le gogofo le fale ioi ia o nai vaega na le tatou tulaga i vai ma falaʻu fanatura le ua koe iai i kakou faleoloa le motoga le tatou fasimoli le aogā mo le mageso ia po le alava le tulaga i faafitauli o le paʻu mageso po le alava le ua i le tatou fasimoli lea le auto ia le tatou asea o le tatou meta ia o le tatou fresh juice o le cheese free lea foʻi ua toe foʻi mai le tatou oloa lea tono le tatou ofisa o le motoga faasotaʻi le motoga lua fitu o tasi ia pe afia mo se vai fanatura o le itu o mea fale lua faono fapole tolu tasi valu i vavalu ia tulaga lenā avanoa faigaluega ma ua se galuega e faigaluega ai ua foʻi faiuga lenei tausaga se faamaogi ia i galuega so ia ia le kosiga o maka i le o ako e kapega ia totonu o potu ma ia ae o kosiga ai maka ma mea faapena i lelei faamaogi faamaoni ni galuega ia peia o le upu e masani ai ia e faamaoni mea iti tofia o e te pule i metele ia faafeloa ia toe foʻi la lenei afiafi le feoga le lipule ia le feoga le faalologa ia lupe matasila ia e maise le faletua ia le ala tagomoa sufali ia ma le tatou aiga o le motoga e pei ona mafuta lenei afiafi ia faafetaitele lava le faauau pea ona tatou galu e faatasi ia auā foʻi le tulaga i faalau iloa le tatou kompani ia tulaga i taʻavale po rental cars ia ua oo le vaitau afaapea o le te fuafua te malaga mai le vaitau o le krisimasi o le ala e lou faamoemoe kokogi saukavale e lelei ona vafaasotaʻi e lelei ona vafaasotaʻi mai ona tapena mamao atu la ia manatua o le kia e loka ai le mea lea o le taʻavale mo le vaitau lea o aso fiafia le krisimasi pe afia malaga mai fai deposit totogi deposit ona mautinoa lea e te susumai o loo faatali atu lau taʻavale ma le vale le faapena faatali malo totogi deposit ia ona faapena la ia ona e susumai ia o loo taofi atu lou potu faafeloa ia toe foʻi nai malo o loo mafuta ma le tatou faatali malo o le motoga ia le tinā ia sofaʻi ia ma manuele loo mafuta malaga mai nisi o faamoemoe ia i samoa ia mesa fanau ia Alexa ia ma Josie le mafuta mai le tatou motoga ia o le pomulumuli nei o le tinā ia taulapapa i samo nei ona toe taliu ai foʻi la ia lea ia tunuu mamao ia e maise ia o le toʻatele ona e tatou malo loo mafuta mai ia i totonu o le tatou faletali malo o le motoga faafetai lava i le tousu mai ma talaʻao mai ia e faauau le tatou mafutaga ae le gatai lea faatuatuaga o tou au mai le motoga ia tou te faamautū ai ia o malaga mai sa mo nei i nisi o fuafuaga faaleʻaiga ia tatou faagasolo la ia lea e le galo foʻi lenei afiafi le suga iā mase Josh mase ma le tatou Precise Samoa ia i le tufatasiga o le tatou YouTube channel ia e pei ona masani ai o le a tatou talatalanoa i nisi o vaega e pei ona tufatasia lenei afiafi ia o le walau silafia e o tatou atunuu tulaga i le tatou tala o le tupe le sa faapea ona taipo i le taeao na leila i le palemene ia po le pae i le fono muamua lenei o le paeʻiga po le tala o le tupe muamua lenei a le faiga malo o le faatuatua i le tusa mo tasi ia e pei ona fofola ai i le laulau afono o le palemene i le malama na leila ia e pei ona fogaina e le tamaʻitaʻi minista o tupe e le fou le tulaga o le minista o tupe ia po le tamaitaʻi tausala ia molipola ana rosa ale molioo ia male ofisa o tupe e pei ona iai le tala o tupe sa faapea ona iai le malama na leila manaia o le makuaʻi magaia ae e iai gai vaega o ke fia kalagoa ai ia te i latou sa tusi mai tua o laʻu i tulau ma latou
sa faali o latou finagalo luga o pega tafailagi soli se le mea ala lea ia kakou le mea ala lea ia kakou o le vaavaai masei manatua e leai lava se faiga malo e mafai ona faatino lana ana vatau na fola i le atunuu pofe lava na ku'u e le mafai o faakigo i se kaimi e kasi e fai faasolosolo i le fatoʻao maiga o le faatuatua i le atua sa mo tasi i le lua olu tasi le fatoʻao lu fale iai ulai o le lua olu tasi fatoʻa tagofia i foʻi inā ma le tala o le tupe le sa totoe mai le isi faiga malo talu ai sa amata ia ina le latou faasoa ma faatino mai nisi o vaega ave iai le faamuamua o le ana tulaga nai ai tolu tausaga le ana iai ma le manai masina ae tulaʻi loa ua toe faataape le palemene ona o le gasegase a malo o le ana tulaga sa mai tauina i sio tatou atunuu fitu se fulu lima silia ma le fitu se fulu lima po o le tolu wae fakolu kuaka o le ana vatau a le faatuatua i le atua sa mo tasi na mai ana faatino ioe ae fakoakolu kausaga o le paeaʻiga a ua maeʻa faakigo le silia i le fiku se fulu lima pasege o lana ana vatau sa folafola lona uiga ana leai le gasegase a malo sa tulaʻi mai i totonu o le vaega faaupu fai ma avea ai ma mafuaaga na lai ona faataape le palemene ina ua lē pasia pe ua teena i le palemene se vaega toʻatele o le palemene le tala faatatau autu o le tupe lea na lai ona faataape ma foʻi lo e fai le faiga palota lea la ua toe foʻi mai le faatuatua i le atua sa mo tasi le latou tala o le tupe muamua lea pei ona folasia i le palemene i le malama na leila oka ese le matagofie ave le faamuamua i le me ave iai le faamuamua ioe e lea la o nisi o vaega o le ana vatau o le faatuatua i le atua sa mo tasi e faatino mai lesi tala o tupe e faatino mai lesi tala o tupe a o le tele o mea ia na o tatou vaavaai ana leilai ai ma o tatou faalogologo ai i le tala o le tupe pei ona fofola i le laulau o le palemene ola makuā au mai ia le faamuamua i tagata au mai le faamuamua i tagata ioe ia o le mea la le fia fai se faamatalaga i latou nei ua faitioina e lo tatonuga e le o tamā matinā pensiona ua ausia le fitusu tausaga e leo i latou nei o loo faia tusitusiga nei ma fai le tulaga lea i le se le mea lea kakou lea fakua'a maka le kala o le kupe muamua a o lea fo'u alagaga finagalo famai oi a fea e le kaʻilima se lauga folafola e maua le kaʻifiku sukausaga he o saʻi lai kiki o saʻi lai kiki e lelei ua le uiga o le fa'amatalaga e le o tusia e le tamā ma le tinā matua ua fitu se fulu tausaga fitu se fulu mo tupu tausaga fa'aseā ia i luga o le Facebook ma luga o pega tafailagi o lea e kuse kagaka le aia le afu o le pensioga a le ʻau makukua tulou lava le mamalu o le atunuu ma i latou lo'o iai nei o latou matua ae fa'asino tonu a se fa'amatalaga i kagaka ia e kusikusi ma fa'amao le ua fa'aseā ma folafola mai ngai e lima se lau e maua le kaʻifiku sefulukausaga ea e keleʻi malia i le gase lau kalau fa'aopopo i le lua se lau tālao le pensiona atoa ai ma le fa'amamalamaga ese le manino o le ʻaumaiga i le minista o tupe le afioga tamaitaʻi minista iā molipola ana rosa o le vaega lea o le fitu se fulu tausaga ma le latou pensiona e pei ona folafola e maua le latou lima se lau tālā o le a maua i le isi tala o le tupe lona uiga o le tausaga fa'atupe le tausaga fou ioe e fa'akalagoa le kakaukala o le kupe iā iugi ma iulai o le kausaga fou mo saua i kokogu le kou lima se lau lea o kou lea le taʻi fitu se fulu tausaga ae viia le atua o se taimi muamua lenei le tala fa'asolopito o le pensiona ua iai siʻitaga tetele fa'apenei o mai le fa'atuatua i le atua sa mo ua tasi le lua o lua tasi si'i le pensiona i le lua se lau tālā lea iai le taimi lenei a o lea ua o mai i le o maiga lea ua o saua i le taimi lenei
fa au popo le se lauta la e au fia mai la tau pensiona mai lava ile ono se fulu lima tausanga se ia o lava i se tangata matua wo se lauta usanga mo se lamo tupu le wo fa popo marka se lauka la ko pensiona e tala ia novema masina fo kala ko kai ko se lauka la e oi ole nofo le to ina malelo mtua wana ole popo e oi ma fa fetai folo na loto ile atua fa fetai le atua fa fetai le nei fai ngā malo taimi mua le nei i le tala fa solo pito le pensiona ua iai se si itanga si isa o ar se lau ka la i runga e oi oe la lea wai ile ma fai na ita ma tina ma tuantu stusi lunga o penta fai langi le ai le o la kou e oi oe lea ki ka fili sa ungoa i le pensiona ngai ka mam ki nga makua o oe kongu le ke kusia le melea ma leisi mea nai le mamalo so tatou atu nuu o lo o iai ma na onga tu mau o le soifua e oi ia po i latou iai ma na onga whapitoa Novema le po le masina fou le fo wa fiki e tau whamanuianga le tau whamanuianga le na fola fiki e masina fou e oi e ala o le tala o le tupe le nei malona whamoe o le whamoa mo tangata o ngo sai la o elea le kausia le makua kausi le kausia sio kua matua wa fitu se fulu tausanga fitu sumo tupu tausanga o ngo sai ma e kakalo ile kua ia ulia sio tua ta mapo sio tua atina le tala o le tupe le lumana i tausanga fo lua ono lea wa uma ona fola mai le min stau tupe e fiki ela ingale lima se lau arkangaka wa fitu se fulu tausanga pensiona ai vi ia le atua ioe vi ia le akua e ka kau ya ke oe le ke ka fili sa ngore pensiona asiko inga po si lo makua nga e fa fe kai yange ioe awa fo i le ke sau kala e alwaku nga le fasi moli o se tapa sa mo tu lo po le ase me ai fa ye lo wivi pensiona ka ma por ki nga makua vai fia wo fa po se la kala ioe fa wa fa te kai yang e lo loko ile akua wa fa popor se lau kala ile pension ioe so ia le fai kio le fa kwa a makare fai nga malo re kala ku pe mua ngi ele ma fai nga fa kingo re fai nga malo mea uma nga fola i ko kongo re kala ku pe re kasi le ai e fai fa solo fai fa solo le autu pe ona ia le tala le tupe le na mai mole soifua manuia o tangata ma o le au mai le fa mua i ka ngaka lau kele le wa mai marka ko polo ke ki on milionga le wa koi on le wa koi on in ne mea oi le ala wa ka ko makai i le 1.8 million tasi valu miliona oi kasi kesi male valu miliona tausanga fou sau a korka ko 2 miliona le fe au le mo mai le wa ko amaka le wa ko amaka le se la waso le yaso fai kawa le la ko on me o ko yanga fai ki o ingal miliona o fo la e ku wai o fo ya tina e ainga ku ia le vevesi ku ia le pisa male o fo ka ko o fo ie ka sa paya pai po le ase me o nga mo lo ainga se atina ele le mo lo ainga lele la ko ya ru me le wo ko in on me se o ke fai a ko tila so le o le ale le so la kala ko o le fo i la vevesi le on in io se si ane fia pensa se la man fa nga o vai o se e nga fia i nga pese ia hawa ka ke ile saur fai ki onga ngisi nga kusi mai o fe eni le lima se lau mora o makukua
ar ka le kusi mai o ia le ka filisa wa o fia fa popo ngi au ke unga lo manga o mai ba ku le lima se lau fia nga wa ku se lau ka lai lunga pension a se o tua a e oi fia nga wa ku ye se lau ka lai lunga taimi moa ele tupu moa na maua le pension ai fai nga malo talwai ai le ikupu le mele le ku a ko ange o se lau ka la a ko lunga fa pena ila to ye mana o nga fa pitoa ele I maua moa fa ko a maua ile fai nga malo talwai pa inga no sufito ale fa to ele to sa motasi a le wa fa popo a le wa fa popo yo o le mea le fa fetai ya te ila to na palo tai na fai nga malo mea le ka o pa loka mare poko pa loka ile mea mauki ngoa yo a wai o le fesili ya le anga ka ko kilo ya yo o le fesili ya le anga ko kilo ya nga kupul mo le milionga ile pa inga le uma I anga kupu la le si mea ka ko ke popole ai la le si mea ka ko ke pole ka ko pa loka inga ya ko e kupu wa le fai mai le fa to le tu sa mo tasi wa fa popo yo wa fa popo ya wa mai le mele wa ya ngi yo taimi mua I lo u fa longo ngai me o pension lea ua tu'u atoa se lau tala I lunga. O tau o tausia na o tātou tua a mātutua, whai lelei ngai, tausi lelei. A e mana o e wha au pea, ona e maua wha manuianga ia o lo maua e siau tua a, ma siau tua a tina, tua a tama. Ia, wha mauni e tausi, le soifua maroloina ia tele tausanga o lai. Ia, mana ia me leu fa manino leu toi fa manatu mai Kenny Mulpola mana tua la to se lauda la ma wol pension se ia toi fo I tato tala tu pe tonu mo le pasia ina ua mai ai le lo longa committee o tupe fa parliament o nga ka ko kilo la ia le ia ile le mele na fola a fa ye tolu se lauda masina ole ata I se lau lima se furuta la ile lua va yaso lua va yaso matala se lau lima se furuta la ale tina ma le tamama tua lo winga ole a mo fa kasia kwa makongi le malo lo winga pe o kongi tatu fa ga malo ma is company ta lua va yaso ioi ole a le ko o sa I se ia uma le si masinga se ia kala kasia kala le ai a fa pe foi la ai pasia tau sanga fo le lima se lauta la mo ila to wa fitu suta usanga na ilu e lua se lau lima se furuta la lua se lau lima se furuta la le lua va yaso ai ono sa yo to nata I fitu suta usanga na ilu se ia ulia le talo tu per tau sanga fo le wa uma na fola mai le me ka ko ke popole ai tato ave le fato tuanga le fa nga malo fato tu le tu sa mo tasi le ko fola le wa maka sau yo ya ai ono sa yo to yo lo tusi ma faitio yo le fa kwa maka fa nga malo fo vi ia le atua au mai na tupe ma tu fatasi le ana mafu ai le talo tupe le ana leila fa fetai le official tupe ma o to ma lava o lo ngalu lue le official tupe ma lo le ngalu lue fa fetai foi I ala nga tupe ese o lo awina mai lea ua mawhai ona le tūranga lea fa fetai le fato fala inga le li pale mia le la auli le mali toa oi le fako ere a kose ma singa karuka pale mia la auli tu lo lava lo ngutu maleafi le a kose ma singa karuka pale mia le la auli le mali ko a saru karor kupe ko lu se la auli pensionga ale au ma kukua wa ku yer se la kwa la ilu
Kolu se lau le kupe maua ale kangaka. Ale kangaka foi lea ua. E ia ona mana o ngā whapitoa. Ai kusi mai lo mai uli e tatai tō wa fiku se furu voia. E re sa ingia ingai e sa ingi ngā mea ngau mau e lau siksi. E oi, o le tūlanga nā whaafetai le atua. I le nei whai ngā mālo. E oi, e a o le tūlanga moniaia. Vai ele i aise tato woi upu sasau. E le i pepe kura ngā pau ngā o mai ele whai ngā mālo i kokongu. I le pale mai ai le paia inga le nei lona sfumbaru. A o lele oso ale mea punga malosi. Kere i ropo le awa o le kasi are kia malosi e punga ele mea. A o kere i ropo le ale kia le wafa oso e min stau tupe. Maka u kia. Le tato ploketi on miliona. Lewa koe sau. Le ala leisi mea. Lewa koe sau. Kako oifo ya ki ngae o kako ainga. Ku uia la ia o le fai kia o ma. Ma le kele o le pisa ma le vevesi. O agi aki ngae ainga. Wa ai po le ase ati na ele lei molo ainga. Ta pena ia ilo wha moe moe. Ai mana tua le lei. Mana tua le lei pe ona whaatala noa, le sui pa le mia, po le taimi lesa ave aia, tamaitai, min stau tupe ma pa le mia, na taimi, ina ua to sea le afionga le li pa le mia, ma le sui pa le mia ya on semo. O le ata o fila i titi a pe lua vai aso se isui tu la fono. Ma whainga wha avai. E oi, le tato ploketi on miliona. E ka kala ngoa le mele langa mo umon fola tai tai. Sui la kiki yan. O le ACA lava i la tou. O le whainga malo le whatua toi le tu sa motas. La tou te lufi lufia, ma wha soa soa, le ploketi o le miliona. E oi, o le na. Ia tatou wawa ai po le ase ati na ele lei mona u tatou ainga. Pei ona tatou wawa ai ai. Ia e au ngā i el ploketi. E oi, e au ngā i el ploketi. Ia, o leisi tūlanga i pei ona maitawina le talar tupe wai. O te le tala no ato le talar tupe le ile pōle nei. O le a vai tofua le aso, ma le vai ngai tala no iai. Ia au teiro, walava i ngā le lua le ngā. Le ploketi on miliona, ma le pensiona, tolu. Ploketi 2 miliona, o le pensiona ana i tangata mātutua, o na tato matua mātutua, le ua tolu se lau le masina, ma le tupe a i latou, po o le tupe pensiona fo i mo i latou e iai mana o ngā tū mau o le soifua, e tolu se lau fo. E oi, ia, kai au, kako wha solo a kuisi mea, langa iai ngisi a kako mka upu matanga o fie i tato te fie tartara no iai. Mai ile, tala la bo le tupe ana leila. Le sa ginga ai. Le tupe le sa fa peona au mai ene malo New Zealand. Le tupe le sa fa peona au mai ene malo New Zealand. Ya. Ese fulu miliona tala Samoa. Ile va ale sa fa peona le va ale. Le afu ile ngore va. Mana wanui po le vaa leo ngata i fale New Zealand. Lea la wa au mai se fulu miliona tala Samoa. E tusale na maleono miliona tala New Zealand. E oi. Lea wa au mai. Au mai sa o le malo New Zealand i le malo Samoa. E ka penga kula por kala mengi. O le pisa mai le mea para e. E ka penga kula por kala mengi. Le ngasu mai le ai i le kauwhareanga ale le koyo o mai Samoa le. Ka ngaka. Se kauwhaingi a ango o fōringa. Se vai wore inga ango o maka. Se vai wore inga ango o mea o ara whauro o ongo. Sone, o le mea leo le ongo manloko leanga o le vāwe i o le pai e o le ka ngaka. E oi. E feo lolo ale polonga o le whai a vā.
malele sa o le loko ngof kangel me ngof kangel fa ya ba ai mo ka ngaka le anga le loko e kango yo pole a lo le ai fia ai a sa o lo loko e ke le ango i me yo foringa e ke kango kwa yo ka dinga la ba de su ka dinga ho le o ka se mafia fio da ngo ngase yo a o le o ongo le soli o la so nga fa ya fia o le aso nga fa ya fia koe al fa ya ko Andrew Moe dia o le me ka ngo e fa ya yo wa o omo maka le haingi a ango lo wisu yo wamba kwa le haingi a ango la so fa ye fiera nga ka fa le fa fonga mai oi awe ke hangi fa pe a me ase fa ngo ngo ngi usira ina umera ka fa na se vai de fa ki nga fa mai le lava hey a o la wo yai la wo yai ila o ya nga va ai da ngo lo ba ai ke nga o ya u makai kupe ai ila ka ika le ngofo sa mo kilo fa fe tai ani usila fa fe tai le fa nga malo ni usila o ke le causa ma fa pe lava pe le lava pa pa wala me le ke fa yaku e fa fe kaya ni usila le amanga ia mai o so tato watu nu ngoko le ba nga o mai ya ka fa nga luenga mai ni usila nga au mai le malo ni usila o ka penga mai fa ko anga mai ka penga ese mai me ia ke wa fa inga nga ka fale yoi nga ha le kulanga nga luenga nga yai nga makua i fai mai ae alelei ave ese au penga ave ese suau yoi fa sa atu le fesili ya ni sile le mangingo alba ku ngol ka ku ono miliona ni usila e mawaile se fulu miliona ta la Samoa awaka ko ke ave se ya me malekelo se wala mbele linga kele fe ngum ya yole mea ole le mana pa le mangingo lo ba ku ngol mea ongo miliona ole se fulu miliona ka la Samoa lenga nginga kalor kupe nga leila nga maua mai i le ono miliona tala ni usila ese le mangingo ka fio la ese me ale le o ki ngire me ore nge ya ka ke ka mfa yaku ma la mangingo rungo penga fa ilangi ngai ya pela tu langa na or tu langa na se fulu miliona tala Samoa le Samoa mai le ono miliona ni usila na mai re fanga malo ni usila Woka ngofa ma koma fa pe sole ese le yo le va Samoa ma New Zealand le ala o fesili le mea le inga ango fo ringa ye le o fesili ngia fa mai la kiki fo ringa mimiki o la kiki lo fo ringa mimiki o la wo yai e ke le ma fa i fa manguyanga e fia yes sa New Zealand i a Samoa fa manguyanga o kuota fa manguyanga ngar wenga fa vai kaimi e ke le ma fa pera se agora fia le fa vale valea agora fia le fa vale valea vi ia le atua o le ia le ka ko kilo o le ia le fenga le ngale inga le ia le vale le ile va malo se vai sia ka ko kama sa mo winki mani usila o kai wanga wa so la ko la figi usila nga wa so la ko la figi usila ka lu mai nga o ingo ku pe ka kaya ila ko kusfola uma sixing ku vai foi oi ka o ya pesta vai foi oi ka o ya pesta nga le nga la ile mana ya le wa mai le sele ni ya nga ka ngola ia le fa o lo ka wa fai pule o sa fa ka lua
ka kia mai le malo ele I au mai ale kupe tu lo lava le tu malo so mato tu malo I sa fata numero 2 ka kia le malo e isi fa upunga fa pala ngi le so kon faye e fisasi ya poila ka ngangu fo ngi so kon faye la wa kule meu kon faye wo leva se ke faya ko wa wele I yo o wa le ka kai ova makai mako su engole ingirisi laso ya wa leva aso ka kiri ko fai kause saude su enga e se lau maka ai la ku pe pasu enga kota se lau lo sfuru vai se lau la ku lo sio ki nga fe sidi o na me wo vai maka se kwama a fa americana fa ya o mai e o le ia o ki kinga so o yo nga yo the total payment was 10 million Samoan tala and followed a request from the from the government of Samoa. Peters said in an announcement today. We have responded to the government of Samoa's request in full and with good faith. Le loko mama le anganga sao. We have always said we will do the right thing. Le va I fafo fa malo. Yeah, we recognize the impact the sinking has had on local communities and acknowledge the disruption in coast. The HMN said as Mana Wanui struck a reef and sank off the coast of Upolu on the night of October 5th, 2024. O nga finga ko kausanga. O nga fida so sa, le so lima, nga ako le kausanga kalunga ngokore ba. Ele o au maya la le kupelea, fa pe mai ave sa o e vai. I ku manga fa ava malo. Ele tio le malo ngi usila. Male tu malo tu lo o se mako ku malo. O umakwa yo agree le mea le ui mai le kupe. Au mai le fai ngā malo ngi usila le kupe. I le fai ngā malo a Samoa. Ele o au maia e le fai ngā malo ngi usila. E au mai e alu e ave sao. I lima o le fai pule po o lima o le ku malo sa faka. Le ai. Ia ke au makwa I se lau pasenge le mea lea. Kwa yo agree a iai. Ia la ngā ua whaidwe vesi. O menge o kupe la ukala saoa. Ia ngā ua wheo I fo isi ka avale le lei maku ai whale o isi. Ai vali yango ngā le au lima vai vai. Au mai le wha soa le malo. Au mai le wha soa le malo. Au mai le wha soa le malo. Tu lou lava so I tu malo pele o safata. Au le mea mongi. Au mai le wha soa le malo. Ale mele le kango o le lengi ango maka ye kango fa oro a kaua le fai pule o fale aka o yo sa faka ngumela lua vai kakia ia ke au makua I makango fie malava le kupe le wa mai le o fofola le me piko siringa kaua fa fe kai le bing ska kupe le nga fofola mai le kala kupe anga le nga fofola mai ai ele yaila se mea wai or kala le fai ku inga oilea le a fo ingele fo ringa mimiki le or kala oile nga fai le wale pisa ngu sole ke fai ako le si po nga o ya fe kai po anga ngu sa o lo wai le ko kala o ku ia lo ko le anga wa ngu le ka lo ko kala ku pe anga le la fe fa lo ngo ye o karinga e ka ngora ia fa oro a ka ora ka fai pule o le fa ko asa ko ngol palmengi o oile nga le ka solo mo ka fore afi ma kele ai kala I fai pule o le na vaenga nga foi la ka mo fai e fa oro a kaua fina ngalo tangata isi nga foi fai pule
Fiki fia le fa ba valea. Ke fa kwa nga wa kula po ya oi. Ke ronga ke awa ko ya fa fo se. Yo ish. Ku loko lenga. Ku loko lenga ngai baila ye ko ola ma dia fa ngai me fa ku mo ya ivi ngai ko o ivi. Ku. E kau kala fa me ronga la fa pude angi sila. Kau kala lo nguku. Ngai nga uya ngai ma ai kupe kanga ba ko fa ila siksengi. E kau kala nga mai sa kupe. Yo. Ya, le winga nga. Ese ro kaika. Le ya mangaku le kele o fa manguyanga le fola mai ngi sila ya Samoa. Kele o fa manguyanga. Ana nga mele fai. Ngana rifo i sikisenya ngai kanga karusanga rifo nga oi. Ku. Wai ako le asi se poa o ko poa o Andrew Mowen. Yo e. Ke wa ko poa o ankeru. Ku la yo nga. Ma fau o le ale sao ni usila le ba ma Samoa. Yo e. Le ale sao ni usila le ba ma Samoa. Le ai maua ava no le kota. Nga luenga fa vai taimi. Tele isi fa manuyanga wo o maile au fa le au sosonio ni usila mo Samoa. I matanga luenga ese uma. Kau kala lo ngu. Sole. So ke fa sore nga lokale ayadi fa mangkungari ya o yadi mausikai di. Ya, or tulanga na. Ya la wai o ke mangu les ina sui fai pule ya. Ya mai se ya tu ya o le fa kwa sao mai foi i le nei foi fai nga filinga na mai atu. Ha le fu wa ku runga va ku e le si tulanga. La ya manga ia ni usila Samoa. La ya manga ia. La ya manga ia fa fea ke lele sao ka Samoa le ki nga o usila. Ka Samoa la fa nga luenga manga ngofo o. La foi ekipi ala ko taxi o ya ki nga e usila la ko. Nga. Sole. Se ngana fola lo poko ri ai kere o ri. Ya or tulanga na. Oi. To atele o sio tatu watu nu lewa wa Maui Australia. Le wata si mai to fina to le fo. Ore ko akele le wa Maui Australia. O ila to na ui atu i New Zealand. Na ui atu i New Zealand. Papi nga foi oi. Nga e ui aku i New Zealand e lo e nga oi Australia. La ya mana ia. E o ya Australia. E yai le taimi o mai yai le. E oi. Nga yai le kai me o mai so soani Australia. I Samoa nei. Tai pe o so soani mai mtanga luengo leo fa to tonga uma. Le mtanga luengo leo i ta avale o a uma. O le va la laka nga o le mafukanga a Australia. E amanga ia i fo ele malo Australia. Le sao ta ua na yo tatu tagata lai fai nga luenga hai. Kele le sao kako kakaka lai nga rue o. Kipi ala ko tax, o kongi ala ko la fonga. Ma sosoangi ia le malo i atunu o lo. Apena Amerika matunu uma la lang. So ia ke fai nga. Le foi la kanga abaku lunga sia fai pule. Sole. Ke longa ngo a loa se ngumela a ke lo ke fa ele se po o anke. E fe lo le mama swa uile. E fe lo ale mama swa u le mama i le po ngo ya fe ka ke longa i si po lunga. Ke longa ke le se nga luenga ko fai. Yo. Yo. Yo lo ka kanale me ka kupe. Ai nga lo ka nge ya la kuari ki nga kala mer ku skupia nga le masu bar ka la le melai ku di siki si no makua ai la fiko ba lo ku le po le westback oli me la nga ngo fa ya ku o ye ke sia la waka mai so ye ke sia la walea so ye ke ai ya fa valea ma fa o lo a kaua e oi
ya whanua so fo manuia whaftai a fio mai masu mai tatou mafuta oi ya so ia ke whaoro a kaua ngai whai pule fou ia wo sao whanga mai oi tau fo ia tele ia ina fo ia fina ngalo sio matou whai pule tuai i safata numero 2 ya ye kawia sale kaua ya tu ia ngaru ngore por kalame io kau si pelo ngoma malu se kau fa madini le kulanga le vela le ngai ya le wo so foi le wo soli sku ya ku ai pen fiki yang usila ngai ke ola ke wo video ku le ka ofi yang ngai va ai wa ai lapisi ya o le se tato mata upu mai le fa masinonga se fulu fitu tausanga o fa fa pui ai se tamata la vo tou su mo tu tausanga imolianga si makanga yoi makanga molianga maka i fale i lona lava fine morning too low ese lo ku ia so or ngai me va ya la ka ku ia ngai me ke ofo a via wa kausi wola ke lo me le fa se ngai maka ka ngai fala u fa sainga mane ma lo sio maka yaka ile fe kawi fa au sofia i lo la ngona le la ngona mamaka elea maka pefua se fulu fitu tausanga taofi le fa ilo ina swafa ono pui ngor tenititi o da finyo le dia le ai se morianga piko sidinga ingo sia i le far pui o le far pui o le no fuanga tuli mai fa salanga o tangata o sol tula fono ai o le alwaku ro ka le ko nga morianga le ese le ingo sia e ngofo for far pui ingo sia makanga wafea e ku wai wafea e ka kere ko fa longo ai i ngai ko nga sori nga kula fongo fa pea le va o kamaro loa ya la ko fa nga ko mai kai maka i fa fale lau me mei maka nga kele yoi sole e makwa i yofo loko i ngai ko ai nga sori nga kula fongo nga mai ai makangi e pai ore me ngoko ile la mo kere sala fai fale salo loa sa moa kwa ko ile pure la e ana au na totofi ai ale mele yai mele mo wala ma no sio sa or fola au fa sa inga de wai fa se inga de malianga fa se inga le aisa ma fa foma yo ya se fulu fitu tausanga kalo sia wange i sa fa ngari ka ka palola o a fianga le ma fa fa wolo na fine e lo tanto no ile ngalo ri ken kiki de mele o langa akwa tuia tina fairo tiuta tina o fairo tiuta tina e ngisi ki nga wo mo ko kau mia lo la ko fa ilo mengei o ngore fefefe onga o le fefefe yo la ko ko rua ya la fefe la ilo ko rua aya ki le nga punga fanga ura mi o le anga awa ki ya o e nga ko rua ka u le ai lo ki me fa penga do ka u le ave loka na di fora ko fa se ko rua mana ya yor fe au na mori ma fam snonga va son tene il fam snonga mo rua ile unga ile u far pui u mai fala u fa sainga
Lai lokal ka malo. Le alu aku le fafinge. Kalabou, le kinga kalabou le famsnonga. Kalau sanga leo le kusi sai. Ai alu aku uma famsnonga. Fatino ilo ngama le marosi anga leo. Ile tu sai. Ai mau ai fokonga le papa. La ia mo meu pepa. O le aisa. Lua pepa o le aisa. Le koe moria ya. Ma au mai e fai unga famsnonga. Fare pui a koe barkinga. Fa fer fa nga we kokoro. O le fe au na au mai. E le tamaita i fa masino ya mata tua tangaloa. E ke fia ya le koe ngā kamaloa lea e far pui. Mai fia ma oe ka inga koe ma oe i le o langa lea. Ai ke lewa ai lau whangau. Ma o ke ngia e mata tua tangaloa. Ai muri ai ku i e whasalanga fa far pui. O le fe au le ngā. Ki ngā ia e kau mia o lako mangaku o ngor fefefe o lako kai korua. Se li poki. Li poki mai halu ko ainga, ka un ko ainga. Nga va ida ye le o aku ko nga kamalo ngar ko ainga wae. Ka ko lo uma. Yo. Le lo pesa wer farfala tu lo. Li poki. O la ka ko muso kau. Ya le wo o la fainga, a fainga. Le o langa tup wae o lea alu o toto po o lea fa fine talo fai. Tina fai lo tiute. Aua ke se e kia i le alu o loko o rua o ngā. Ingu pia solo. Aua ke se e kia i le alu o loko o rua. E ura le aisa vai aku sau mar TV. Amo mar TV. Amo mai lea mea. Sau kongi aku firifiri aulo. Kongi aku le kaulima. O kaukaringa. O se vai muri o umi. O se vai muri pupu. Ma e se e kia ya fai mai o woi e le o loka kofi lea. E o mea maua mai le aisa. A o kua aku. Ngai koe o so fai maka. I le lua afa ngau. Ioi. Si kako wa ai. Ya. Tatou. Tatalo pea mo si o tatou atunu. Ya aua. Awa lava. Ngai wha kupula ia ngai ko ai ngā mea wha pea kako ke le. Fia wa ai. Ioi. So ia. Leoi ka inga. So ia leoi. I mafukanga i le kakaunga mafuka iai. So ia le makamaka yaka i le kakaunga makamaka iai. Fai kiuke o makua. O ki ngā ia o whaukua. A whiure whaukua le ai. Su e sisi ko rua. Kia inga ka māloa. Le wha peke vai aku ai hula aisa o ngā whasoro a koa. Ai fia ngofo a ia. Ya. Sfulfitu tau sanga leo whawhapupui ai e whamstonga. I mōli yanga. E au fia mata i whale. Lau mei. Maka ngā. Mai lawa whamstonga. O le so. Le sa whapea o na wala awa i rumo le whamstonga. Le mta upu vo i lea o lo o sa i ringa le me tonu. Le sa reportia le talamua i le whewhinei. Le toe tō loa i fo i o le mata upu ne o sa i ringa le me tonu e peo na fia i le fionga le li pa le mia le fionga lau le mali toa. Le sa avea ma fai pule o sa lenga nume mua le fionga ya pulea i fai matasua. O le tau wha li o wha tau malama o le sa avea ma leo sini asiasi. O le to fine tu stala talavou ya Lisa Smith. O le sunga ya Samuel Sua.
ma le wharetua ia si vai kepi. Tau pura sa te wala awa ile so i lumon whamstonga. Mai ua toe tolo ai ia tola ulanga o fola sanga muri alo ia o i tū uma o le nei whamstonga. Ona o le lei lava ta pena o le tua leo, le prosecution a leo. E ta pena tuaia latu submission. Po tō laulanga whai o le nei matau. Sa whaadia ele loia, se tasi o loia sa moa le tū te. Po le tū lea, o lo iaira fionga le li pā le mia, le iare tamaitai. Ya miro lui, se tasi o loia, longa fo isi o tatu atunu. Ma ia whai loa ai, i le tamaitai whamasino, si nia o whamasinonga whai tū malo, ya talasa sa anga atoa. Na o le wha submission po tō laulanga a le prosecution o atu i le lato i tū. Ai e tatau ona ono. E tatau ona ono. Na ene mewa kupu. Na ene mewa kupu prosecution. Na ene mewa kupu kua lewa fo i ngā umar whamasinonga. Ke lea kaimi ngā wako ka penga i submission. O ngā whaangi le whiawhi mo mawhau whauna ua maua le tustusinga lea mai le talamua. Whapea. Ia matofo, o le talamua ama. Ma le tinatu stala fo i le radio ponisha. Ia le ilu amsen. Pa wai o media sa tuturi le atunu. E maua le tala sao mai tonu whamstonga. A toa lava o le mata upure nei. O lea waku ve siringi loka mawhau. Ngā wau. O na ene mewa kupu. Fere maka upu ngā vevela mai ai le siku. Awa aka ko ile o onga le mea. O le maka upu re ngenga wha ngau mai ai. Le mea lena tūlai mai nei ma ua vea mena. Lena wha mai a kore pai inga no sufiku. Eoi. Ina ua mō lia le la auda le malia toa ile amatanga le tausanga le nei. Ma iai lo marifitena inga. Ile fina watu o le la auda le malia toa ia. Ele I whamaongia sanga masori kula fongo I lumon whamsno. I lana ia tatau. Ai peitai. Lana alu lea ua. Na whata apere pāle mene. Tātou tele toi fitala noa ili savalinga tele na iai ia le. Pālota o le whatutuina o le taita inga tamaitai. Pāle mia sa ele nā taimi le fionga sa whapito. Ai kako ke kilo I le maka upuringi. A o le pi wa wakangia mai pi e whakawanga vale I ai. Le prosecution I ka penganga o lako submissions. Mana tua. O se tema le ana tuu. E a watu umai to tonu submissions ai tu whawhamsino. Le tua leo. Ma le tu te. O le tua leo le sa tu lai mai ai le tamaitai loia tu totasi. Ya le nafo tai malangi Strickland. Ia manisi o lo ia sa sosani ia lo ia tanga do malo. Ia po lo ia fo lo viso lo ia sili. A o le tu te. Le sa ia lo ia na malanga me tunu mau. King's Council. Manisi o lo ia ngā rue tu maoti sa monei. Sa fina wina mta upu nei. O ngofala mo mafau apea. Koe whafo ia lo mafau. Ile whai unga le o mta upu nei. Ile wala aunga mori mau. Ina ua wala au mori mau. O le mata upu nei. Ma mahe a mori mau wale I tua leo. Mai ia le amatanga.
ele iai masemoli maua leo na whapea mai. Nga o iai le aso, nga whai ere kau pure pulenga lea. O wa mori anga ie, mori ai. Le pe ona mori ai la tone. Fabricating evidence, conspiracy to commit an offense, harassment using electronic devices, and defamation. Yoi. Faufaunga o tau pure pulenga e whatau nuu sori ngā tulafono. Mo meo wha matalanga i runga upenga ta whailangi. Wha o ngā hai ia electronic wha nei ona pō. Technology wha nei ona pō. Mara defamation po re tau wha leanga. I kawaru manga umore merengei. Talu maina o tātou whalongolongo. Ere ia se mea ngau whaalongo au ia. O whapea mai se moni maua rei tua leo. Sā. Iai i to tonu o re tau purpuranga. O le lato moli mau po o le key witness. Main witness. Sā wha moe iai le whinaunga. Ale matanga luenga o leo i le mata upure nei. O le tamaita i tala vau ya Marie. Tusi. Se vai ele ngalo maka upure nei i lo mafofau. Kua langa le ke umaru langa o le maka upure nei. Le anga wha avai mai ele sia umori anga. Le anga wha avai mai ele sia umori anga. Onga o le kalangoanga i le maka upure nei i mea na reportia mai to tonu o le whamasino. E re ora sa ukalai la umori anga nga. Auki aka iai. Ai o le moli mau lea. Na wha moe i ai leo. Le tamaita i lea ya Marie Tusi. Lea la ua. Lea la nga makua i koe sui a koe maraka abilinga o le asio o makau. Uma moli mau le itua leo. Ele i fina ngalo lo ia mai fafo. Ma lo ia i Samoa nei ale i tūtete. E whaia ni moli mau ale lato i tō whawhamstonga. I luma o le whamstonga. Ele i fina ngalo e whaingi moli mau. Ono le la ua pa aima le la tō tangatangai. I tawalu manga o le mata upure nei. E le ai lava. Ma se vaenga. O atangi ai. Se wha mau ni o ni mōri yanga. Wha sanga ya te ila tōni. Ioi, le ai. Sa tatau ona te ena e le loia a le itua leo. Le talo sanga lea po le finangalo lea. O le tutete. E le talo sanga. O le finangalo o le tutete e le whaiang i alako mori mau. E le mai mau ale kaimi a le lako vaenga e whaingi mori mau. Ma Natalia. Wa anga wha apea e finangalo le loia leo. E iai se vaenga e mana o mia ai mori mau nei. I se finaunga whartu la fono. E ke engar le finangalo leo le tutete. Ai peitai. Natalia e loia le tua leo. Le tūranga lea. Lea ngale yengi mori mau o whaia. Ai na tuu e whelelei mai mori mau e to alua le tūtete e mai Amerika Samoa. E o mai e mori mau le mata upurea. Mori mau i le taunu watu le telefoni ma mea umwhapena. Eoe. Lea la ua tolo le mata upu. I le whai ungo November.
Se fulu fa November. E mana o mia mai kopi o tō laulaunga o ne mata upule nei. Po fi na muni muli o ne mata upule nei. A le aso lusu fa lusu lima. O le a fofonga i roi lumo o le whamasnonga. Tō laulaunga i tū fa whamasino. Ia. O le mea moni ia whai o wasila fia i le lo ia. O lo tū mo le tū leo leo. Ua reanga vaan mata upu mo se le upu moni ua leanga vaan mata upu e mawhai ona wha mao nia e mori mau pei ona wala awina. I lana ia tiro tilo ma lana ia va vai e vai le tū pei ona fina wina mata upu. Le ai ei au wala e whai ei. Ioe. O teilo a wālele au mai i whapea a meo se tolonga muni muri rea. Ai wata pena le tū te te. E a vatu ala toru submission i lumar whamsno. Ai pei tai. Ele i ready le tū a leo leo. Ya, lea la ua tātou tālia na masina fou November. E au mai ai tō laulaunga o le nei mata upu. Masi au mai si o tātou whālongo iai. I tō laulaunga mata upu nei lumar whamsno. Tātou tāro sia, ne nei whamoe moe. Wai, o i le whaavae mai ele kusi. A nisi to ai titi. Po le tolu pasene, po le 5%, o le asosi lo ia Samoa. I le maka upu rea. A wai whaka milo fua. O le maka upu rea le o whaari e o lako finga ngalo. Whapea i a apa le 5 malosi o le li pa le mia. Le fionga le la ule le malia toa. I mata upu nei. Ale ai wala uinga i maka upu ala e. Tu mai ni usila le fionga le li pa le mia. Ele masangi la aude al maria toa. Ini me pio pio. Umumoni na. Ele masani le ata mali i wa avea mapale mia o Samoa. Ingi whainga pio pio. Ioi. Ele masangi. Ele kauanga ua kua foi le la aude al maria koa e waku le ofisa le whaino na morianga. Ele tawana ua e saure i whanwha masino. Le ai. O le mea moni. Na kako kuri. Le taunu ungan mata upu nei. Ai, tailo isa tau whafonga i le amatanga on mata upu nei tau lau launga mori mau. Umare le maka upu rea, mo uloa fore kari. Tu lou lava o kiri whapieu. U whapea aku a meu soka fiaka mai ple ai. Pa inga kako whalongo uma. Ioi. Awa ore koe kalo sanga le alo ia le kuke. There is no case to answer. Ni ai se me o fa maungi ai morianga le ku. Olo moria. Ni ai ngi mau ki le ai ngi mau ku. Si o tatu taria. Ai la o vai mta puni. De ai ma se mea. Mo ka fa longo ika ia i mori mau. E fa o ia se me o fa maungi ai ngi morianga. Ai mai se lava i le pale mia. Ai mai se foi le sa avea masui fai pule. Le sa avea ma leo a siasi sinia. E tamata justala.
Fapenga Samuelu. Masion fartua. Le ai masemea. O ka maua me ka ika inga mo ri maunga wala au. Ka ke wha por wapea woi. Ia le alai maua i. Anga le koe suia le mori maua Marie. Tusi. E wha aongo wha maongi ang sori kula fongo na wanga ia. Ai langa nga koe fo i a Marie Tusi. I le ala fua. I le mea na tupu. Ma ia ta ua i numa whamastonga. Hey. There is no case to answer. There is no case to answer. Ya, tato talia, masina fo wai o mamao. Masina fo. Tato lulu o le mata upu lea. E leo toi tele ni tato tusi. O tutoi. Na usmo wa mari tala komiti, e leo toi tele ni tato tusi o tutoi ya la tou. Faso tai mai kota. Tongi mai rau tusi o ya mau e tunu mamao. Pe faso tai komiti. Ai mo o tau fo yolo yai tosi ere au mai tonu fa mon mole fa mo popo meta to tusi aso se fulu walu o fa mo popo tato tusi ai se il tato lulu il fa un masina le nei yo ya porika me ale o le saulo vo yai il ka vale o mai manga malo fiu kalo ko de kalo mai ya le lei ole atoanga le na o so vai vai ngale ne fia fi tato tano ngale tunu pele mo mori atu le anga fa afetai i le tou lava pale ya ai mai ser tato mata upu tala no ina le ne fiafi fa afetai le tou lango sua fa afetai le tou fatasi mai ya wai o le na fai lo mai le tau ya ele e stato por kala menes to afelo ila so tayao ya le po fa ta fanga se ngase na yuso ya po afo ini to tuangia le maalofia ya umafuai ona yo wai ya to no ama tu langa fa pena ele ya lai ona le fata no ina tatu por kalame ya e tatu noa ya fa maria ina so tatu watunu ya ise tautua le lava foi a kota malfare o ile ne fiafi tatu talia aya ise me ngalo ya le mun mai le sunga ya manatu le ile ne fiafi ya tapunia tatu fa salalaua ya ma tapuni a to tatu ofisa tapea tatu masini fa salalau ya ai ka ko mo umi manga luenga kaya manuia fa nga malo longa le tulu fa fa taitele le motonga le fionga fa longa e lumat sila ai me ser fa tua ya fui mono sufani mar tatu ai ngal motonga fa taile lang lang sua tatu proclame pe ona masani ai kota mar foleo fa tai foi le precise samo masse jos masse ya bole lang lang ina foi o tatu YouTube channel manuia fa nga malo longa so tatu watunu na ya no fa nau ya o onga matape nanga loto tamaiti ya si tau tuanane tato whanau ya fia ni whaavlave ya o mailo lato waso wha manatu manu ya tele si o tato tunu nei po wha soifua ia mai ya manu ia whainga malolonga